Monsieur Kana, c'est un porte-bonheur, la JSK. Ad iḥrez Rebbi, longue vie. Lqasmi Muḥend Saɛid deg unnar umenzu n Nuvember n temdint n Tizi Uzzu. Ad poser des questions, là. Ad poser des questions, là. Ad poser des questions, là. Pour que l'ordre règne, il faut avoir une autorité qui gouverne et qui exige l'obéissance. Donc la JSK tura tuɣal tesɛa l'autorité. L'autorité, c'est d irgazen-agi, netta, Amellal et tout le staff-ines. Yeɛṭihum ṣṣaḥa, nekkni s les jeunes, on les supporte. Aql-aɣ yid-sen ass-a, azekka, à longueur d'année. Et merci.